Bapa kami sini surga, sinapa kami arah anak Anda Yesus Kristus, cana alu kuasa kesah si badia, baci ibre kendu kegeluhan man. Tiap tina pandu, bagepe arah anak Anda Yesus Kristus, kami singgor dosa banci itebus ndu, ya lemindu, alu iukum ndu anak ndu. Arkiteken salah lepak kami. Icenda kami, wari minggu enda, bersembah manbandu Bapa, bagepe megi sorandu. Sada bagin go bagi kami perkatandu, pasu-pasu gelahna kaisi enggo ibegi pertendin kami, baci ibuniken kami, ibas pusuh kami. Bagepe adina icubakan kami ka tole nandai kam Tuhan, berlajar bas katandu nari, mindo kami kesahndu si badia, Roh Kudus ndu nampati kami. Permuliakan dirindu, pasu-pasu kami. Hambandu babaku datas kayu persilang Kristus, bahkanlah kebenaran sirehna bas Kristus nari, karena dirindu di bata Bapa. Bagepe Tuhan Yesus, bagepe kesah si badia, tangkaslah man kami. Pasu-pasu hambandu, kelah banci umat dudat pasu-pasu. Sana ibas gelar Tuhan Yesus, kerina pendahin setan iblis ndauh bas kami nari. Bagepe kawali, kata situriken hambandu gelahna, ulalit bagin si gelap, ulalit si lepa, tapi tuhu-tuhu bagin perkataan du turikena. Kami pesi megisa umat ndu sampatilah, kelah banci segenap jiwa kami, pusuh kami, pertendin kami, megi sora di bata, ngidah kemuliaan di bata. Pasu-pasu pak saenda, bas gelar Tuhan Yesus kami toto. Amin. Mejah-juah manbanta krina. Ya, adina perdiate kendu kerbahku tahun 2020 sada endanggo pertema ema kana si benai sanga sindai temana karena manusia adina ngena te Tuhan enda mekari tiap-tiap bagin-bagin pustaka si badia ku peseh per tema entah pe per topik. Khotbah enda lid khotbah eksposisi, lid khotbah tematik, lid khotbah doktrin iya. Si ku peseh enda tema ras doktrin. Okay. Sebabna bas perkembangan gereja, tantangan gereja mula-mula, salah sada doktrin, dogma. Maka sidang pertama gereja, enda kisah para rasul pasal 15, enda sidang Jerusalem, enda masalah doktrin. Canahna doktrin enda paling bahaya. Lebih bahaya asangkan serangan politik, lebih bahaya asangkan serangan fisik. Engkai sebabna doktrin dah berhubungan ras jiwa manusia, berhubungan ras di bata, berhubungan ras nasib kekal manusia. Salah sada gundari ajaran si islewengken
melanai mengkhotbahkan neraka ras dosa. Enda situ huna 3 tahun silewat nggo terjadi i gereja i barat. Maka nggo hancur kal. Nggo terjadi LGBT, nggo lanai khotbahkan Kristus di bata, Kristus serban mujizat, lanai khotbahkan Kristus bangkit basi matenari, lanai khotbahkan kegeluhan kenca kematian. Makana term tempa kala beragama Kristen ku gereja, tapi situ huna lanai bo Kristen situ hutuhu. Sebabna lanai berdasarkan ajaran Alkitab. Paulus ni naman Timotius, awasilah ajaran duras dirindu. Jana surat-surat, krina surat-surat, kenca Injil, lit kisah para rasul enda uga Kristus neruskan pendahinna, alu kuasa kesah dia arah rasulna. Enda kisah para rasul. Jadi kisah para rasul uga Kristus alu pribadi Roh Kudus neruskan pendahinna ibas rasulna. Makanina Tuhan Yesus labo kutadingkan kamu lumang, tapi kupindo man bapangku penampat si deban. Penampat si deban je bali ras Kristus. Jadi kisah rasul pendahin Kristus ndai seri rasa nga ia idoni malah lebih. Rekitekan Kristus nggo ibatasi na diri na alu tubuh, tapi kesah si badia lang. Endama pendahin Tuhan bas kisah para rasul. Dung kisah para rasul lit surat-surat. Roma, Korinti bagi. Surat-surat enda krinana berhubungan ras pelurusan doktrin dogma. Makana surat-surat isuratkan bandit sada penyelewengan ajaran. Enda terus segenduari. Maka aku cobakan kaisi aku lajar bas sekolah teologia, cobakan ku peseh jenda paling sederhana. Makana bicara ogendu buku-buku teologia tentang manusia kaisi enggo ku peseh ije endanda inti sarina. Jadi Tuhan si sempurna, tapi radu rasie Tuhan si bage belinna. Makana Tuhan dai belin sempurna tapi sederhana. Tuhan piga kak ande Tuhan sada. Tapi Tuhan si sadandai lid pribadi bapa anak kesah si badia. Sada Tuhan, tapi telu pribadina enda ma dibatasi tuhu. Jadi sederhana ia, tapi lakeri ukuri manusia. Janahna bagenda ma dibata nepa krina sinasalin. Maka erbage-bage tinepana, tapi ratru krinana. Janah ibas krina tinepa dibata si maganjangna si muliana manusia. Maka nali penafsir bagenda nina. Krina tinepa dibata enda, uga rumit ras sempurnana, enda lit bas diri manusia. Maka manusia enda rumit sempurna sederhana. Manusia ngenca dua nahena pajak erdalan. Sederhana. Tapi si sederhana enda paling rumit. Rumit bas kai, rumit bas jiwana, rumit bas kulana. Rumit siku maksud kenjenda labo serbut tapi melimpah. Tapi ugasi melimpah enda buer bagena serasi harmonis. Umpamana mata-hata
Kamalik matandu. Pernah kirandu 3 kali kam kemirip sadawari? Adik kaca motor malik ka wei pernah penghapus kaca. Malik ma kam pelit wei pernah bagi. Oke, wei pernah. Ras enda mata tenda lalit pelumas lebihkan asa pelumas sibas mata. Bage halusna beningna sana enda ihasilkan la lebih la kurang pasia. Bage pe data selit ka alis ula cukur do alis du ya sebab na ka manusia sila ralis kai ka ndo kata bagi. Apa kak ndo jilendit alis asala? Tapi alis enda melabo saja gelah menjile. Kayak dewa guna alis. Lah pernah kam rukur mah. Oh gelahna panasan pe kita cari makan nih. Udah kumatai bagi. Enda cara Tuhan sada ia tapi mbue fungsina. Fungsi jantung umumna mompa darah. Tapi fungsi leher lit 500. Sada ngenca hati tak. Mbue fungsina. Bagi pe ipen tak, kai fungsina ipen du ya. Oh emang menggergaji, oke. Oh gaji. Tapi ipen adalah bos saja ngat fungsina kai de baga du ya. Hah? Oh gelah mejile ka. Emang gak dinak tak ipen ta, lumum na masalah cingat makasita mama. Engkai lana kai tapang tawa. Tapi ada si ganti pentaugang si ban rupana. Gua akin ipen si asli. Mentar ma. Makanya laku kel odol gigi si memutihkan nina. Engkau makalaban variasina hijau biru merah. Lah terimbangi si bantuan. Enda kaya retina Tuhan dai langit dia pemborosan. Ibas kai si banna. Tuhan sada tapi erfungsi guna berbagai-bagai fungsi. Bagenda cara Tuhan matawari labu saja guna las, guna terang, tapi jika bana vitamin. Bagian dalam kerina si bantuhan lalit sila reguna. Maka dia ba nguka potong na usus na buang na ka amandel na bagi. Lalit fungsi na lit. Menjaga suhu tubuh ndu. Lit gunana. Bagi pekrina si bas daging tak krina fungsi. Pernahkah aku ngerana skala medis tendukin zat bu enda kaini na. Mijak ange ku tekniku. Zat bu enda me zat buangan nina. Maksud duningku sila nai terpakai bas daging enda ibuang jadi bu nina. Zat buangan bu silu-silu. Tapi nina medis buangan. Tapi bas Tuhan ngokin isisihkan Tuhan. Guna bu adi zat buangan baca saja kamar mandi keri buang bagi. Jadi lalit si tepat Tuhan dai
La erguna peduakan lalit sila harmonis. Harmonis je organik berhubungan sadara sidebana saling mendukung sadara sidebana larubati. Engkai maka bagi bandi batahan tandai bagi. Di batahan tandai telu pribadi tapi sada di bata. Telu ialah pernah rubat. Sada ia tapi li telu pribadi. Bagenda kam tepat di bata manusia. Manusia lalit seri sadara sidibana. Adina manukta baci lit permirip nama. Apalagi mobil handphone seri. Seri handphone ta bagi. Makana serap bedakan. Tapi jelma lit kak ndu pernah seri. Yo, si ban seri gelarna bagi lang lu seri bagi. Krina manusia sorana ayona sifatna sidik jarina DNA na lalit seri. Tapi nina Tuhan ibas Kristus kita sada. Sada Bapa, sada Tuhan, sada Pridin, sada Kesah sibadia. Enda jadikan di bata ban bagi dirina. Janah krina tinepa di bata bagi. Adi pelajarin du batang kayu dukut. Krina rubia-rubia bagi. Laneng ma gelik siakak ma uga adi kaya menkam teng nina laneng kuje. Uga kira-kira. Melam nindu. Oh emang. Tapi adi lanang ipoto fotografer lalu lensa kamera si menjile si tajam ya pegalang indah. Nakena berbulu-bulu nandai pe lit bayangan nasi halus. Oh indah lanang si ciga tendunda adi idah hendu ibas pegalang lalu foto si cerah ya, lalit si menjijikan serasi kerinana. Bagendam krina tinepa di bata. Secara besar planet enda. Planet enda ulah karya kak endu matahari, bulan, bintang, doni ngenja. Jutaan planet kibul kiam menjauh sadara sidibana janah reputar. Enda reputar kita enda. Doni reputar kelilingi matahari. Sambil yang kelilingi matahari ia berputar kau ke? Bagi kasih. Kau lah reputar ya? Tapi lah terhendung kai bantuan li atmosfer si menjaga gelahna ula gejap ndur reputar pe. Tapi enda ribuan jutaan planet sangana berputar. Janah planet-planet enda iban grup-grupna. Namana nih kuka. Gelarna galaksi. Bumi tenda ingat dudung kang kai gelar galaksi na. Hah? Oh, Bima Sakti mi bagi. Ledeng kakak galaksi si deban. Kai tikusiku katakan. Enda uga melimpahna perukuran di bata rumitna tapi sempurnana serasina lalit kontradiksi sadara sidebana. Maka enda merencana di bata nepa krina doni nepa manusia. Maka nina dibatasi tepala manusia si sentudu ras tempasta dilaki diberu lalit sitik dilaki sitik diberu lalit dia dilaki diberu beda dilaki si deban ras dilaki si deban beda diberu ras diberu beda krinana. Tapi enda ipindo di bata gelah nalit keharmonisan
perbulangan dehara bagi pe jemaat. Si bagi tremna. Alu latar belakang si berbeda-beda, bahasa si berbeda, keluarga berbeda, karakter berbeda. Ibas Kristus ndai enda ipulihkan jadi harmonis. Araha enda banci si ida adi si tandai Tuhan di bata. Tadi Pak Sasi lewat engkau kuturikan karena manusia enda kari bas YouTube siban place listna manusia bagi. Sangeli dua nari teku khotbahkan jenda eme karena dosa ras uga manusia nadingken doni. Tapi enda enggo kukhotbahkan bas KKR makalana kukhotbahkan jadi bas playlist nakari siban lit playlist KKR online pertama sekaligus si masukkan kuje manusia. Maksudku bagi anda. Kita nggor kini teken musti kalit petana karena adina bangunan musti lit gambarna. Gambar enda mekari jadi rangka. Enda mekari jadi ikutan bangunan. Enda medokma doktrin. Jadi adina eksposisi melimpah, tapi adilalit sada doktrin dogma di belakang pemikiran tasi peseh kata di bata, enda bansi liar. Makanya menghadapi keadaan liar zaman enda maku gumulkan uga doktrin si enggo isuratkan bapak-bapak gereja mulai berdirinya gereja zaman rasul-rasul sehwari enda maku peseh alu bahasa si paling sederhana tapi lah mengurangi kebenaran. Jadi arkiteken zaman tak endalanai banci ibatasi. YouTube kai beje banci begindu. Adilalit dogma doktrin si pelajari kita apai pekari alo kendu telendu mesui beltek kini tekendundai. Maka sanger lajar kita manusia ijanari manusia. Ise manusia. Manusia ndai si segambar ras di bata. Manusia nda pribadi silit kebebasan na memilih. Ugaya memilih. Ipergunakan na kebebasan na memilih nda. Milih dosa. Ngelawan di bata. Janah kai akibat dosa. Idoni enda bagepe tadingken doni enda. Jana uga lias ate di bata. Guna engkelengi manusia sirdosa enda. Jana uga manusia denggo. Maka karena manusia sadanari ngenca perlu denggo si khotbah kenjenda. Kebangkitan tubuh. Situ huna bas kelas malam enggo sanga sindai kita lajar. Tapi tetap terlalu rumit. Terlalu rumit. Pernah sungkun Pak Stephen Tong ise man bandu pengkhotbah terbaik sepanjang sejarah. Lid singata kenca Charles Spurgeon. Lid singata kenca Billy Graham. Aku pemis ku ingat Billy Graham. Tapi nina bodoh kena lang. Nina. Jadi ise ngete kami. Entah yakin kapna tita kaman mon mabagi sebabnya ya pentar ka. Sebabnya Tuhan Yesus. Ia dibata. Tapi sederhana nehenlah perik si kabang. Lah pernah merdang, lah pernah rani, lah pernah lumbungna ikang lumbungna perik juman doa lah belit.
Tapi man kange ia ibahan bapandu si surga. Kalau perjuma, kalau pengkawil-kawil, tak sakrinana. Nehenlah dukut imbal-mbal. Pagi-pagi terlak kerabun kari. Ngomelus karena tama ku api. Tapi Salomo si bagi bayakna. Lalit bagi dukut enda. Jilena bajuna. Apalagi kam. Makanina Pak Stephen tong kalak pentar. Si rumit ndai jadi sederhana. Kalak bodoh sok pentar. Londalit isina jadi rumit. Bagian damin. Maka protes nerusur kalak si buwe tempat besarnya. Tapi lo bagi kalak. Lah jelas. Enda mau kucubakan sederhana. Tapi kesah si badia. Nampatisa ipetangkasna. Kebenaran man banta janahwari enda si benaika kerna dibata. Adi sanga sindai kerna manusia. Wari enda si benaika kerna dibata. Enda kari piga-piga kali. Engkau kakokap kari bias. Cukup man banta pindah kaki takut. Topik. Dok masih debah. Si pemenas yoge lebih wari enda. Kejadian pasal sada ayat sada. Sioge ras-ras. Mata henduja kejadian sada. Ayat sada. Oh. Ulah akar nindu bas. Lika kak enda gelar kitab nina daftar isina. Biasana si pemenang si terakhir pe si teh. Maka manusia pe si murah nakang ingat sa pernah tubuh. Denggo ate bagi. Sio kira seras kejadian sada ayat sada 2 ya. Adina bas kitabku enda kitab sedekah benar-benarna dibatan jadikan sinasalin. Bas kitab tadi bas Android gua ni nandai benar-benarna dibatan jadikan sinasalin. Oh we. Entako ge dua anaya adina nggo genduari lit versi modern lit ka versi sedekah bagi. Makanya kata dibata pe bagi lit versi anak-anak, lit versi remaja, lit versi pemuda, lit orang tua bagi. Jadi seorang tua melalak khutbah natin. Dikasih si muda-muda nak perana jodoh melalak khutbah natin naga. Dikasih rukur gulut dia penghiburan melalak khutbah natin naga. Adik dikasih sakit malam penagih. Lambuer bagena jelma. Geluh tapi mbuai kar bagena si dalani kita. Maka krinana lit kata dibata. Janahna krinana enda ngasup kata dibatanda ngelayani sabas bidang KIP perbebendo. Amin saudara. Jenda kair tina benar-benarna dibatan jadikan sina salid. Benar-benarna dibata. Benar-benarna dibata. Benar-benarna dibata. Artinya dibata lebih. Janah sidebanna lid ban dibata. Endama. Jadi dibata lah perlu ibuktikan alu penjelasan-penjelasan. Alkitab lah membuktikan lid dibata. Alkitab lah membuktikan alu penjelasan lid dibata. Engkai maka lana ibuktikan Alkitab lana ijelaskan na. Sebab kerina jelma tak kena lid dibata. Tapi lasi tandai.
Engkai maka kalakku batang kayu. Ya, ban lit bas pusuhna lit di bata. Maka labo perlu ijelaskan pembelaan, pembuktiin di bata elit. Cana nina pemazmur ibas babah anak-anak bahasa Indonesia dari mulut bayi-bayi. Bayi berarti bas bertimpe anggota manusia lid di bata. Siapakah manusia sehingga engkau mengindahkannya? Bila kulihat bintang bulan ciptaan tanganmu, lembu, kambing, semua engkau tempatkan di bawah kakinya. Siapakah manusia sehingga engkau mengindahkannya? Dari mulut bayi-bayi memuji namamu. Berarti lah perlu dijelaskan, dibuktikan di bata elit. Jadi ateis perlu dibuktikan, dijelaskan. Ateis sendiri ngaku dirina teis. Tapi tipena tipe A bagi golongan darah A, B, celit kang. Kayak saja golongan darah ya. Baci kak ndulit golongan tapi lalit darah. Oh emang teis. Engkau bana golongan na baci kin lalit teis. Nangkap kam? Oh no, kena si muda dengan nangkap. Adilah nangkap baciku. Banang go golongan na. Mabanlit nge. Golongan darah na kay bacikin ban golongan ya lar darah bagi. Jadi ateis sendiri nggo bana golongan di bata golongan A. Jadi ateis artinya pangan ya lalit di bata. Maka jauh lebih susah membuktikan Allah tidak ada daripada menyatakan Allah ada. Lah perlu buktikan di bata. Tiap jelma enggolit bas pusuhna di bata. Maka di bata elit. Ibas padan sindeka pengerana pasal telu ayat 10 sada. Ibas padan simbaru Roma pasal 2 ayat 10:5. Bahkan Alkitab mengatakan matahari pe muji di bata. Dari terbit sampai terbenam. Mereka tidak bersuara tapi menyatakan kemuliaan Allah. Muji di bata krinana. Jadi engkai makan kalau aku labu tutlit di bata ya. Endama kesombongan manusia jananina pemazmur tawa Tuhan ngenen kala si bagi. Orang fasik berkata tidak ada Allah, tapi tawa Tuhan. Engkai bansangana ia ngatakan sa lulit di bate Tuhan kange mereka gegeh man bana. Matawai Tuhan lah. Lolit nande ku ni. Nande benanggar kenakan na. Tata ni na nande na aha ni na. Bagi kak kita kalak karom ngangakan no. Ngati na kali benakan nanda ma tamakan na ku. Ruh ni aku lolit nande. Matawai tikena nande bagema. Anak yang lalit nande ni. Kusulangi ras ndaki kuenge di kina panganina. Bagenda menina pemazmur. Orang fasik berkata tidak ada Allah. Makana tawa Tuhan. Jadilah perlu buktikan, lah perlu berdebat. Li Tuhan raslang. Kala si ngatakan calali Tuhan. Dauh kelatihan nakapna.
rukur ngeluh doni enda bahkan buktikan salah li Tuhan. Jana paling bahaya kalak si ngaku ateis makna mati. Gue ngerana bahas sekali jumpa res Tuhan. Parap nama aku boy. Cara kau mati-mati. Oh Tuhan. Tuhan. Adina jelma lenali penampat. Ku jaga yenduyar lebo. Oh Tuhan. Puji Tuhan gundari kalak karo. Engkau rata-rata lebuh na Tuhan. Jadi kejadian sada ayat sada benar-benar na dibatan jadikan sina salid di bata enda lid ope lenga kai pelit di bata enda ia meserbahanca lid kerinana. Nah enda mah di bata. Tapi entah sadar kam entah lang, nah enda mah di sekolah Alkitab ndai, benar-benar na di bata, adina bahasa enda lid dia sada, lid dia dua, lid dia telu. Adi bahasa Indonesia tunggal dan jamak. Bahasa Inggris ya seri, singular ya plural. Adi bahasa Ibrani pe bagaimana? Ya lit singular, lit dual, lit plural jamak. Jenda benar-benar na dibata bahasana Elohim. Elohim jenda labu single, labu dual, tapi plural. Eloh. Benana dibatan jadikan sina salit langsung bas Alkitab dibata jenda Elohim lasada pribadi. Makana Tuhan dibata Allah nindu lo pernah esada pribadi. Enda mesra nindu lang. Enda kangen si gampang. Engkai bandi batanta si katakan pustaka di batanda kai kekelengan kap eja ka tersurat sada Yohanes pasal 4 ayat 8 ras ayat 16 mantap Alkitab mah 4 kali 2 waluh ka kali 2 maka sada Yohanes pasal 4 ayat 8 ras ayat 16 dibata kekelengan. Adi dibatanda kekelengan musti ia ikelengi ras engkelengi. Entah pe musti ia engkelengi ras ikelengi. Ma musti lid siman kelengan janah lid kasing kelengi ia. Enda musti pribadi. Kam cangkul ndu keleng tendu. Kam banci kelengina. Ngeri kele adi banci kam kelengina. Tapi di mata kekelengan. Musti lid siman kelengan na iya pe kelengi. Makana labo mungkin di batanda sada pribadi. Adi pemikiran agama si deban, agama Kristen sesat. Katakan na telu tak bisa ada. Tapi lang di batanda kekelengan lah mungkin sada. Kedua di batanda di batasi ngerana. Kam ngerana? Kam di bata? Ise kam? Menam seriras di bata. Makana ngerana. Ngerana ras engkelengi endama di batandai. Mustilit siman kelengena, mustilit sing kelengi iya, mustilit si megikan ranana, musti kali siman begin kena.
enda memperjabun. Maka marilah kita jadikan manusia si sentuh ras tempasta lid pribadi manusia si seri pribadina tapi lain. Gua kaserindu radu manusia tinepa dibata si segambar ras dibata tapi beda pribadi enda lije kehendak bebas. Janah kehendak bebas enda arbahanca tuhu bancilit kekelengan si tuhu. Kekelengan si tuhu ndai mesti lit kebebasan. Maka adi pemaksaan lo pernah kasih ndak kerelaan enda makasih. Makanya kita lah bopaksa dibata lah pe ya si kelengi. Tapi pindo dibata kerelaan tak. Jadi adina ngerana aku malit ngejesi magiken sa pamana man kita ya ningan kira-kira lit ngejesi man iyahan kan man malit meluka cuman kudina man kita ya ningan dibata mari kita ngerana ya lit je dibata nda kekelengan. Jadi si pemenang kita recakap di bata elit lono perlu bukti. Sebab nala tertulak ndauh kesulitan buktikan lalit di bata asangkan lit. Alkitab katakan lit dua alasan manusia langasuk menolak keberadaan di bata. Si pemenang Roma sada ayat 20 tinepa musti lid ngerana kepusuh tak dibatar banca. Bas Roma pasal 2 ayat 15 engkai maka lepak kita si gejap lid sinuduh lo kampayo Kejadian i China skala perbapaan ijumpai na bayi buat na sen sebab na idihir bayi ndai isurat kenjenda bayi enda kutama kenjenda ise kam sin jumpai bayi enda buat bayi enda pelihara enda kutitipkan sen cukup ngadi ia kuliah melala sendai ruh perbapandai ni na jelma lalit buat na sendai lik sepedana mundur kena sepedana igilasna pas bas kerahung baindai kan sebagai kerabun lit kalak si ngetok rumahna anak ndu mati lebih rumah ndu tandu jawabna lah aku gilas sa baindai anak ndu mati lebih rumah ndu ulah ku tuduh munuh bainda lah aku munuh baindai reh nina tetangga nanda tangkap na baran ugurna anak ndu gilas truk engkai makalah aku munuh sabaindai suara hati nuranina bunuh ndu enda membukti lit di bata janah sindai sadar ia cemo ia ngaku ceritana kenca igilas truk ndai anakna enda dosaku aku muat sesen janah gilas baindai enda ICP manusia pasti lit sebab na adilalit ela manusia jadi lit dua si erbahan calanai bacila ngaku manusia lit di bata tinepa jana kaisi ibanna labujur jadi di bata endandai lit lanai tertulang jana di bata ndai kekelengan artina uga baskrina tindakan di bata ban keleng atena jadi tepana manusia
Sueras tempasna manusia enda perlu engkelengi, perlu ikelengi. Maka lo baci manusia ngeluh sisada. Lo baci manusia ngeluh ras batang kayu, ngeluh ras rubia-rubia kerangan, ras kambing lembulang. Adinggo bage enda me kalak gadara. Ngandu kalak gadara. Kalak setanan me bage. Jadi di batanda kekelengan, jadi kena manusia mesti engkelengi ras ikelengi. Enda masih benebas manusia kenca manusia erdosa. Lanailit keseimbangan antara engkelengi ras ikelengi. Kenca manusia erdosa uga kak dukerna keleng enda. Lid dengar, lid tapi enggo tercemar. Biasa bas rumah tangga ta kurangnya kita engkelengi, entah kurang kita ikelengi. Jujur ya, ada dua ya. Enam fakta dosa. Membagi kurang ikelengi. Kita berbapan kurang ihamati tak enggo ihamati. Sada dua ya. Laneka sada dua ya. Kurang ihamati. Enda mempakta dosa. Engkai enggo kita kerina fokus bagi. Canahna antara perbulangan dehara sada ngenca. Kata di bata man dehara, ras kata di bata man perbulangan. Embue kari ogendu buku, tapi bas Tuhan sederhana. Kari hebatan ka andu penulis pernikahan yang berbahagia. Konseling keluarga. Rumit. Bas Tuhan rahasia keluarga. Dehara. Apa tuh? Perbulangan. Engkelengi dehara. Kai kandu masalah nenda. Makalah jadi. Lengah. Lapa tu egois. Si oge kata di bata kai kandu masalah na sanga si oge si bagi kata di bata. Endang ngondo ka pergumulanku jana baru dengar kuda alasan keluarga Kristen lah bahagia. Sitik belas kena. Endang ngondo ka pergumulanku. Git kamku katakan rahasianya paling dasar enggo payar kini teken enggo perlajar kata di bata engkai maka ladame lananam surga keluarga Kristen perbulangan ras negara. Git kamu gisa? Bayar ya. Lang igori. Asum ngoge kata di bata perbulangan ogena bagin negara. Asum dehara ngoge kata di bata ogena bagin perbulangan. Eda memasalahna sederhana. Tiap kalak retreat tentang keluarga, ras konsing keluarga, masalahna bagin perbulangan, pelajarina bagin dehara. Adin dehara gua kira-kira. Apa ke kang? Isekam dehara si cocok kelakam du. Pelajari bagin perbulangan angkatan. si jujur lah ya sila jujur. Jebe mis langsung masalah mekin. Tuh kata kue ngadi metua ngadi tading kendu dunia enda mau masalahna. Perban bagin talasi gumulkan. Bagin si deban. Termasuk jemaat enda makalah damit jemaat maka nabas jemaat lid perselisihan lid pro kontra begina kata di bata laman gunana si bagi kata di bata man gunanta entah tetangga anta entah na kade-kade enta
entah teman ta, entah dekarata perbulangan ta. Guna ise kam megi kata di bata. Uwe, harus namin bagi, mabagi. Jadi di batandai pa manusia rekiteken di batandai simpar keleng ate basia. Itu panaka manusia nda makhluk si engkelengi ras ikelengi. Jana iban di bata keluarga enda mo paling dekat si keleng-kelengan canah nina di bata. Dua jadi sada. Jadi si pemena di batandai ia sada di bata tapi telu pribadina jama. Peduaken di batandai eme di bata kekelengan. Petelukan enda kuban petelukan di batanda kesah enda meerbahanca si pertama ndai banci jadi. Makanya labo sada kerumitan uga di bata telu pribadi tetap sada di bata. Enda kuban. Lampu tenda piga sada entah dua. Kira pelana gatak duka piga lampu tenda ya. Dua entah telu. Labo kamu kejebak saja mesti lid pertanggungjawaban duka 11 gendu. Piga? Dua. Adikku tambahi kalau enda. Jadi piga nggo lampu sigara. Likang idah handu baleng-baleng na cahaya ne. Persada. Di batandai terangkap. Mabagi. Engkai makan laban si di batandai. Telu pribadi tetap sada. Hadi terdauhun gargari, elit perhatian nanti kehendakna. Uwe, hebatna di batata. Lain pribadina, tapi lah pernah sitoganan. Lah pernah lah setuju sadar si debanna. Adi bagis kompromi kini ya bagi-bagi kenalang. Endamat tuntutan di bata man banta seri kita rahasia. Lah bondala kita rubat uga apa pece. Awe bagi. Enggo pe papa ya je. Awe gelahula rubat nina di bata sada. Lah bagi. Benar ndai adil badia la rubati. Jadi biak di batandai lid ka biak na lid dirina. Maka di bata sada biak na ras dirina kekelengan. Kekelengan anda biak sifat atribut bahasa sekolah Alkitab, tapi pribadi di batanda pe kekelengan. Tapi lid telu nari biak di bata kekelengan encad badia. Di batanda badia. Makanya ingat dukang lid dayatna nina di bata badia lah kam merkitekan aku badia. Enda masuk kita nandai di batandai gundari sinin di batanda badia. Keluaran telu ayat 4-5. Keluaran telu ayat 4-5. Sekala kamu ngokesa. Kenca idah Tuhan maka Musa bereh deherna. Terlebuh ia di tengah-tengah rapah nainari nina. Musa Musa ngalui Musa nina enda aku. Nina di bata ulah deheri kujenda. Tang tangis lokndu sebab kam sangana tebis ibas tanah si badia. Owe. Engkai maka tanah ndai badia bantuhan
si ijenda ibadia. Nina dibata ula dehri ku jenda tang tangis lop du sebab kam sangana tedis ibas tanah si badia. Tuhan petandakan dirina man Musa ia badia. Bagenda kam kari Tuhan petandakan dirina man Yosua idiher pinggir laut Jordan. Yosua sangana bersiap memasuki tanah Kanan. Anggo siap kena pedangna, tapi reh kaje idahna lit pedangna. Maka nina Joshua, kam lawan tah kawan. Tah dunina jawab sah, aku komandandu. Kita main susur situ teman entah lang, untung tah rugi. Bagaimana? Sehat entah sakit, cocok entah lang ya. Bagaimana? Dua ngenca mah. Adi dua ngenca cara pikir du enda lali hubungan naras di bata. Maka sangana Yohanes pasal siwa lid kalak pentang tang na tubuh nari gua ni najar-ajar. Dosa nangin dia entah dosa orang tuana. Mengenca. Masalah ta enda mebas pergumulan ta adila AB bagala B adila kaus kemuha. Lid babone aku komandandu tang tangilah sepatundu enda mejahwe pribadi Yesus Kristus sinjumpai Joshua idiher sungai Jordan. Enda kama sinjumpai Musa, enda kama sinjumpai Abraham. Nina Tuhan man Abraham ngeluhlah kam tanpa cacat ia depan-depanku. Artinya kai badia. Jadi di batanda kekelengan, di batandai badia. Endam kita belajar di bata. Situ huna lape enda oge pustaka engkau melit merambo-rambo. Bas pusuh hundu. Pernah kam nang komano? Owe, enam nang ko lengkap manuk telur. Aku marinda kos ayam lengkap bagai kayak telur lengkap jekri nari. Je mulai silu-silu nang adi tubi. 3 kali kam nang komano. Bapak Gabri kok lu pernah mah. Masih tak lepak nang komano. Aku pernah kuidah kalak nang komano. Bedil na manuk dah kena. Aku lengah sekolah enggo pakai senapang angin, enggo medil-medil rusul. Nduku bedil ndona ni ku pair ku bedil mi suka nangkin nahi manuk ndai panggangna. I enda si kerajangan si medil ni na brena pahana. Ku pandang ngorana bahas. Manuk tangkon ka enanda manuk tangkon ni. Engkaye hati nurani nda peka ku kebadian di bata. Tapi arah pustaka retangkas naman banta di batanda badia. Situhuna enda ngemasalah manusia. Bandi batanda badia endang makana lit ladame lit kita biar endang makalit masalah si deban. Jadi nina Tuhan man Musa tang tangis lomdu sebab tanah ijakam cinder tedis badia ka. Tapi terdauhan sinin Yesaya 6 ayat 5 enda lit kari 4 biak dibatandai si oge kita wari enda. 4 na biak dibata enda lit bas manusia selaku manusia gambar dibata. Maka turikan kebadian baci konek kupusuhta ban litkin sifat kebadian bas kita. Sekala kamu gesa Yesaya 6 ayat 5.
Dan tiap kata sementas arabi berdosa kerina. Jana aku peringan di tengah sada bangsa. Ija tiap kata si belas kenang dem alidosa. Owe. Kenca icidahkan Tuhan diri naman Jesaya. Kai si sadar Jesaya. Owe. Engkai maka sadar Jesaya iar dosa. Umpama na ya lakam ridi 3 bulan. Umpama ya lit kala edeng ya ridi anggo sikap celakna mirip kucing lah anggo rapi merim reh aku diherndwe kai perasandu kam dah sila ridi reh ya masuk ya kak maka mesti ngusurin pakai uga di diri uga nindu. Mantap kalau kam nak nindu kam 3 bulan lari di. Uga nindu. Geser-geser situ lah. Kayalah sendu. Uga nindu dah kak. Kita bau ya mereka. Coba nindu ngatakan sa man bana. Kam si dilaki Adam si sederhana ku banurikan sandai bagi. Adi teologi holiness ni na. Wala no jabah petah ndu. Pure ni na. Owe, jaga jarak uga nindu ngatakan zaman bana. Dia sana terus. Emang engkai maka bagian ninta. Sadar kita lari di 3 bulan. Endam Jesaya mebagi. Gagal nari sadarkan Jesaya dosa. Lang. Petrus murid Tuhan. Tapi sope lengah ia murid Tuhan, anggo ipepalem Tuhan Yesus. Mamina mertuana sakit demam rumahna. Tapi kata wari kak ndu Petrus sadar ia erdosa. Pas kapal mah, engkai maka sadar ia erdosa. Kita kan sadar ia Tuhan temanna sada kapal. Kam si pegawai ya. Meranai kam je kantorah. Nangki sepatu tumit due. Lit singkuit kam lagi. Dimas Nina, komandan. Direktur gua kira-kira beri. Penuh surnya nah ya. Surah. Engkai. Bos bagi. Sikap. Endam kesadaran tiap kala jumpa ras Tuhan. Kesadaran ia berdosa. Engkai maka bagi. Engkai bagi kala si baru ridindai merim bersih je mesetah kita ya ngondo kasih tik lari di okay. Enda masina nami je saya jadi si tandai Tuhan dai banci lit bas pusuh tak keleng tedi bata aku tapi adi terdeheren si tandai laba cilang aku kala berdosa. Maka adina nyaman dengar kakna, ndo dengar ngi Tuhan, nggak mulai sedak akapna, nggak mulai kapes akapna, gua laku ban enda, enda nggak mulai ilawat Tuhan. Jana uga jenda Tuhan ngelawat Jesaya sioge ayat 3. Sioge ras-ras Jesaya pasal 6 dai. Sada 2 Jesaya pasal 6 ayat 3. Sada 2 ya. Tuhan si mada kuasa badia ka. Doni enda dem alu kemuliaan. Enda iseng enda si lebuh-lebuhan.
malaikat. Muji rende. Uganina badia. Lo baca badia. Ela dera empat. Laka baca gedang setelu lagu mena nak. Dua sajawan. Badia enggo. Badia. Tiap pustaka ngatakan badia. Telu lalap. Sinin kabas Wahyu. Jadi enda labu sajar kita biak di bata, mesti jumpa kita pribadi nanda telu. Engkai makana bagi turikan duka tadi bata jarindu nindu bangku. Bagi si turikan pustaka. Bagi si ajari pustaka. Wari endali ajaran sesat oneness. Kakin oneness sadang enca. Di bata jadi Yesus jadi kesaksi badia. Enda sesat. Laboy di bata si beritakan pustaka. Ugani na Yesus ertoto. Adilalit pribadi Bapa. Man ise Tuhan Yesus taat. Ise sireh asum nina Tuhan Yesus kupindo penampat si deban. Laje terjadi kekelengan. Laje terjadi penebusan. Penebusan banlit si berkorban. Banlit si ngaloken korban. Ya. Jadi si penting-penting jelas bas Alkitab. Engkai makalah jelas. Ibas pengajaran. Lit peperangan. Sih. Jadi si ku katakan membandui enda penting. Lalit artina korban Tuhan Yesus. Adi lalit Bapa si menerima korban. Engkau bukan Wahyu 4 ayat 8. Sekala kamu gesalanai bondekah 5 menit naring kita dung gelah namin ijendar lajar kita nandai di batandai. Jadi siku kata kenenda ingat dua di banci catat sebab na enda intisari ajaran karena di bata adik kita sekolah Alkitab. Sekala kamu gesa Wahyu 4 ayat 8. Uganin aja. Owe. Cenda lit 6 kabengna. Adina ibas jesayanda pelit kan 6 kabengna. Nina ayat 2, Jesaya 6 ayat 2. Isi kelewatna tadis makhluk sirnala-nala bagi api, tapi makhluk lit 6 kabengna. 2 kabang nutupi ayona, 2 nari nutupi badanna jana, alu kabengna si 2 nari kabang iya. Si lebu-lebuhun makhluk enina badia. Uga kabas Wahyu enda, 6 kabengna rendeka iya. 3 kali kata kena badia. Jesaya isuratkan 700 tahun ope dengan Kristus. Wahyu isuratkan 70 tahun go kenca Kristus nangkih ku surga. Sinkron. Janah jenda lit tambahanna badia metuhan dibatasi mada kuasa nai nari genduari se rasa lalap. Nai genduari se rasa lalap. Waktu nai genduari se rasa lalap. Uga jenda lalit perubahan nai genduari se rasa lalap. Endama si
kubandai temana, adibata tetap rasa lalap, ibas dirina pribadina si kasih roh bagi pe badia lah berubah kenda, lah berubah. Makanya tiap kita nginget di bata, singet dia perkuah perkeleng. Lah kabat sisi lupakan iya badia. Ialah berubah. Entah koge Maliaki pasal 3 ayat 6. Aku kap Tuhan jana aku labo mobah-obah. Dage kesusuran Jakub. Kampe labo masam. Enda kesetiaan. Biakna lah berubah bagi pe kekelengena kesetianna. Tapi badia. Koge ka Jakobus ada ayat 10 pitu. Krina pemeresi menghuli reh. Kulihis kalinari. Jakobus ada ayat 10 pitu. Krina pemeresi menghuli ras serta reh isurga nari. Pemeresi pesusur di bata sinjadikan krina si irsinal sal ilangin. Di bata tetap ngelabo ia rehdauhna. Ibas kita nari sehmaka itading kena awi-awi si gelap si isi keleweta. Di bata anda setia kekelengena penemanina. Enda man bandu mantap entahlang. Di bata setia tetap kekelengena. Kai mantap na ya. Oh, edega kai kandu mantap na setia ya man bandu tetap kekelengena. Kai kandu mantap na ya. Ugan ini di. Oh, ena si perlukan manusia. Dia benar kai pendapat ndu. Adinda kerlalap si dengari dinda kam 3 bulan lari diri di kai ka lah kam tadi kena digerina kam lala. Eko ka. Mantap nak digeri 2 lala bagi. Madungnan takuri dia ni mah. Enggak makan rusur nina kalak karo adikam si jem ben kai jemen arah gugung bagi. Adis tarik-tarikan arah berenang. Oh, jaya lalap. Iruh biar talah. Ku ganti dia sepatu ku endai. Jadi endam di batanda layar berubah, layar dahuna layar dihirna, tapi ia badia keleng. Endalah nai bo karena itemanina aku lah. Hendak dengerina aku. Bagi ialah aku. Ada amin saudara? Amin. Uga bancilah kita dengerina. Kita pekapes siakap dengerina. Maka nina siapakah yang bisa naik ke atas gunung Tuhan yang kudus? Hanya mereka yang menyucikan tangannya. Artinya kita sendiri labung di hari Tuhan adi terus kita berdosa. Janah nina habaku, matamu terlalu suci melihat kejahatan. Ngonda yari di bersih. Kita kubangkai di baca nina kam lalap. Jangan memang tertahan du. Dan Tuhan. Sioge ayatnya ya. Tuhan dalam berubah. Sioge Mazmur 24 ayat 3-4. Sekali jam 12.15 ngosi bukui. Oke, endu sekala megang bandu. Mazmur 24 ayat 3-4. Adinggu sidah sioge dagi ras-ras. Sada 2 ayat. Isekin metunggung nangkih ku deleng Tuhan. Dengan bengket kubas rumah nasi badia.
Mekala si bersih perukuran naras perbahanana. Sila sumpah gua entah nembah man gana-gana. Ugalah ras jimat te bas dompet de, coles-coles kai dia baje. Malah baca kita diheras. Tapi yang git negeri kita makana lau bancilang si tadingken kerinana. Digerina kita lala. Nama ajaran pustaka. Makana si kejap degeras Tuhan. Ibas kita ngeluh badia. La kontradiksi Tuhan setia, ras ia badia. Enda bas diri tange si musti kita bertobat. Habakuk sada ayat 10 telu singgondai kubelaskan. Habakuk sada 10 telu sioge ras-ras. Sada 2 ya. Tapi uga Habakuk sada 10 telu. Sada 2 ya. Tapi uga maka tahan kam ngidah kala penipu dengan jahat enda. Situhuna matandu sibadia labo ngasuk ngidah kejahatan. Jana labo ternehendu kala sing lakokan kesalahan. Dage engkai maka kam sini saja tupung ikernam kenam bangsa si bujuran asangken ia. Di batanda badia latahan yang ngidah kejahatan. Tapi bacika di batandai tahan ngidahsa. Endakai keadilan ras kekelengan lid ibas pengorbanan Tuhan Yesus cara si benar engkai makana di batanda badia tapi lid kakala jahat lakar rempet mati makana 4 lid biak di bata ia keleng ia badia ia adil ia benar 2 nari sinin biak di batandai Pengkhotbah 12 ayat 14. Janah adina mantap simpat denda man banta reh mantap na kari man bandu salib Kristus. Sioge bahasa karun tah bahasa Indonesia Pengkhotbah pasal 12 ayat 14 ada 2 ya. Di batakap iya, bahasa Indonesia iya, Allah akan membawa segala sesuatu ke pengadilan. Ya adil. Adilah adilina ngadi keadilan. Makana pengadilan enda man kalak karo banci lanai adil. Tapi ya engko ngadi keadilan bagi. Tapi dibatela mungkin. Jadi jenda menjabak matela mungkin dong. Mbue kejadian dunia adalah adil. Jaga adilan diwata musti lid pengadilan kenca kematian. Sadanari karena keadilan kejadian 10 ayat 25. Enda pengakun Abraham. Pengakun Abraham kejadian 10 ayat 25 sioge sada 2 ya. Tentulah atendu munu kala benar radu ras kala jahan. Elabo banci jadi, la banci ilaku kendu Adi iceda kendukin kota tentu bali ibahandu hukuman kala benar ras kala jahan. Endalah banci jadi, adi bagela bujur perbahanan hakim krina doni enda. Abraham tawar na di bahata ula hukum du Sodom Gomora labu krina jelma ice cahat ya di kita kuakap kecak usur je cahat iya
Tuhan penusur api di langit nari. Bagi Johannes mah. Johannes rawana sekala ginting langku tetah ginting kasih merawana. Tapi Johannes, Tuhan ini nama Tuhan Yesus. Si pindo min man apa sini surga. Kala ibu susurna api hilangit nari. Ingat na kota Sodom. Saja untung sungkun na ku Tuhan Yesus. Adi sungkun na Tuhan Yesus mah. Reni na Tuhan Yesus. Makanya Tuhan dailah lebih sungkun adina rawa indu petendu kala. Sungkun lebih Tuhan ya. Tak tebak indu tendu sungkun lebih Tuhan Yesus tebakin Tuhan. Tapi ini na Tuhan Yesus. Kami memang anak guntur bagi. Anak guntur enda bahasa karona kai. Perkas ngasi cocokna bagi. Maka kalau karun segat tina jelmana dumpang perkasi. Tapi tandu isi rasul kasih Johannes. Engkai ban ubah Tuhan. Engkai biak Tuhan kasih. Jadi Abraham jenda ulamin kernapkan Sodom Gomora. Abraham ida handu lembut natina pancikin hakim krina doni enda ngukum sabagi. Tempat-tempat Tuhan dai bacikin. Padahal lebih kan ngekeleng Tuhan asa keleng Abraham, tapi enda mesti ngena hati Tuhan bas kita. Ngena hati Tuhan ni adi bagi biakna kita. Maka nina Abraham ngatakan cah Adi cidakan dukin kota tentu bali bahan hukuman kala benar skala jahat. Enda labanci jadi bagi labanci labujur perbahanan hakim krina doni enda. Gela ulam rawa di bata tena di kita gas nih teman. Tapi enda mau biak Tuhan. Sadanari. Jeremia 10 ayat 10. Sioge sada dua ya. Jeremia 10 ayat 10. Sada dua ya. Berikan oh Tuhan, angkat di batasi tubuh, kami batasi geluh, kam raja sasabarat, kuning rawakan, doni enda pemugurugur, laratan ke bangsa-bangsa dawandu. Bahasa Indonesia takoge, tapi Tuhan adalah Allah yang benar. Dialah Allah yang hidup dan Raja yang kekal. Bumi goncang karena murkanya dan bangsa-bangsa tidak akan tahan akan geramnya. Jadi si salah, si jahat, adili Tuhan si benar. Jadi dibatanda benar. Maka Yohanes 14 ayat 6. Enda terakhir sioge ras Yohanes 14 ayat 6 uganina sada dua ya. Yohanes 14 ayat 6 belah hafal tu. Kam kai ngisi hafal durusur. Kai pilu ku apa lain salah nandang. Salah kala adalah ingan tu. Jangan nak kata di bata. Sioge 14 ayat 6 2 ya. Terjawab Yesus Thomas. Aku kapdalan nandai di bata, dinendatkan kekeluhan, isi kedalam dari Bapa, adalah anak aku. Bahasa Indonesia takoge kata Yesus kepadanya, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Jalan
enda mesi darami manusia ban manusia tek ia mati ladung apa yang dalan ku dibata. Kebenaran enda mesi darami manusia apa yang enda si payo. Emang kekalak sekolah tapi kebenaran dalit bas Tuhan Yesus. Tapi kalak ragama, kalak si sekolah darami kepentaran musti mati. Emang karena final si perluna manusia ndai kegeluhan. Telu enda lit bas diri Tuhan Yesus. Engkai ban dibatandai kekelengan, dibatandai badia, dibatanda adil, dibatanda benar, gelah banci sidat. Dalan ku dibata, dibenarkan kita. Sidat kegeluhan si rasa lalap, empatna sindai. Kekelengan dibata lit datas kayu persilang, kebadian dibata ijema, isasapkan dosa, bagepe keadilan, lepak yukum, hukum Tuhan Yesus, alu cara si benar. Enda mekayu persilang, maka kayu persilang zabab biak dibatasi 4 enda. Engkai maka musti mati, Tuhan kok mati? Enda meningkala, lid keadilan dibata. Lid kebadianna, tapi lid kekelenganna. Makana kayu persilang, dosa ndai, idungi alu cara si 4 enda, keleng, badia, adil ras benar. Dosa ndak encedai krina enda, tapi enda me itelen Kristus. Arkiteken kelengate dibata duni enda ibre kena anaknya si tonggal. Kelah kebadian dibata banci igengken Tuhan Yesus. Ia nanggung dosanta. Keadilan ras kebenarna. Enda mepentingna kayu salib Kristus. Toto kita.